nii , on neljapäeva hommik , meie spordi , esimene spordipäev tõsisem , Siim Veri , esimene kangelane , kes läheb ja teeb , avab tegelikult need Euroopa meistrivõistlused . esimene kuld . esimene kuld , väga poissi , poissi . esimene kuld , mis toimub . issand , seda ma tuletan peale võistlust sulle meelde , räägite televaatajad , see on kaadris , vaata , see on , vaata , ütleme niimoodi , televärk on kõva värk , see , mis sa öelnud oled , see jääb maha . Vaata kirjas aga, me saame ära parandada , kuule ole hea mees , paranda ära . Aga ma ei öelnud , et see praegu tuleb , kunagi . Jutt muutub , nägite , kuidas muutub , kuidas fännid kommenteerivad seda , et jutt hakkab enne muutuma , et kulla peale läheme nüüd välja , ma mõtlesin just hea tujuga hakkame kulla vastu siin astuma . ja siis nüüd selgub , et mingist aasta , mis numbrist räägime . aga me lähmegi kulla peale . kas praegu järgmine aasta jah ? kuldseks krimmid , kui meil midagi ei ole , siis meil on vähemalt parim krimm , eks ole , Silver . Krimm tuleb puhas kuld . et kui antakse parimat vabakava , antakse , siis antakse ka parim krimm . seekord tuleb parim krimm . ja parim uus tulnuk ka siis ühe kõrvaga . no väga vahva . aga siit , selliste emotsioonidega oleme teel , ma arvan , et päev on , kõik on ju välja puhanud , inimesed on palju lõbusamad kui eile olid , oleme ausad , eile ikka siin võttis ikka masti maha enamusel õhtuks , aga täna on hoopis pilt on teine , nagu näete . aga järgmine klipp tuleb juba lava tagant , ma usun kuskilt sealt . Oleme lava taga ja siin näete , töö käib , kevadised värvimistööd on käimas , Silver on võtnud juhtotsad enda kätte ja majasein saab uue värvi täiesti . See on tegelikult , see maja ei olegi nii vana , see on juunior alles . see ei ole vana maja , aga juba näete , vajab juba värviparandust . ja kõrval on nagu hääled on kuulda , siin on tõesti muud ehitustööd on ka käimas lisaks värvimisele . aga ümberringi käib selline melu siin lava taga , siin on igasugust rahvast , sakslased on kõrval , norrakas siin , Tommy Torvinson , kes mäletab veel sellist venda profides võistles , istub siin seina ääres . siis on Tšehhi koondis Toomas Pures , ka profide vend , seisab see kõige suurem keskmine vend seal . et siin on igasugust kirju rahvast , siin on hispaanlased on pikali maas , näete . ja selline elu siin lava taga käib . Lähema mingisuguse 45 minuti jooksul peaks hakkama võistlus juba pihta , Siim Veri on meie esimene võistleja , tuletan meelde , Siim on absoluutne kontsentratsioon nagu näo järgi näete , mis toimub . ja ega siin praegu on üleliigne midagi küsida , sest mees suudab püsti jala peal magada . see on tegelikult , vaadake , milline häälestus on , püsti jala peal magad , ma ei tea , kas Paabu või see , kes see jaanalind või kes veel magavad püsti , hobune magab püsti , seda ma tean . mis loomad , loomariigis veel on , kes püsti suudavad magada ja Siim Verinest üks kusjuures . üks loomariigi esindaja , kes suudab püsti jala peal magada . aga selline elu käib ja vaatame järgmised , ma arvan , katked tulevad juba siis , kui mees laval on . nii , Siimu kategooria . ära püüa nuppi tõtta , tule teistelt ettepoole . Siim on sealt paremalt poolt . ära jää varju . ära jää varju , Siim , tule siiapoole . astu välja . astu välja . Kuule mitte midagi , kuradi .